Yog peb mus rau tab sis yog hais tias peb nyob teb chaws no, peb nyob teb chaws no, peb mus tos ua nas ua mos lwj no ces kuv hais nej cov niam siab loj. Nej rov qab los ces ua luaj thiab. Tsis txhob mus ib txhia mus nce nkaus kaum siab tej tham tau no mas ces qhov ntawd txawv thiab. Ua tuaj nrog peb noj na. Hnub no yog peb uas tua tau plaub tug yoos mos lwj coj los noj hlob txum tsev tsev tuaj nrog peb noj na. Ces peb yeej los noj mov lauj. Los peb noj mov na. Lawv cov me nyuam tau nyob na. Ob qho nyob hauv no thiab. Ua ntej tshaj plaws ces zoo siab, peb kev ua si no mas ib xyoos peb muaj ib zaug xwb. Ces zoo li peb kuj yog yos los txaus no, ces tej zaum tag kis nag kis ces peb kev yos tua phom, tua mos lwj tua phom ces xaus, ces tag kis yog lub ntees ntawm ces peb tsis khoom lawm na, ces peb muab xaus rau no, ces peb ua si tshuav tua hneev na, ces yog tua hneev mas peb rov qab sib yaum, peb rov qab mus dua. Ces lam ncaj qhov ntawd no ces lej zaj, lej zaj xyoo no yog tus coj peb yaum ces tshuav ib qho no lej zaj na. Nqi txib na. Txib kom mus ntxov kom mus si. Kom tsuag tsuag tuaj do laj yuav raws noj mov. Tuaj do laj. No peb tsuas coj xyoo no na. Nyab, muab nyab, nyab siv zog thiab koj thiaj kho thiab os. Coj ne, qhov ib no, qhov thiab ob tug ua no thiab los ces yeeb vim los yeeb vam thiab. Ces kuj niam Suav Nyiaj los kuj xiam thiab yom. Ces tag kis los hnub uas peb mus tag niam Suav Nyiaj thiab, ces pab no no ces kuv qhia rau nej ne, tus no yog kuv niam ntxawm na, niam ntxawm yog uas Suav Yeej nkawd niam yau na. Ob tug no yog kwv, ob tug no yog kwv, peb tug no, ib tug, tus no nyob, niam Suav Yeej ob tug dab laug no los mas, ob tug nus no nyob rau pem Vov Xaus teb thiab. Ces yog no ces ua tsaug niam ntxawm thiab nej cov kwv, cov niam ntxawm uas nej tuaj no thiab. Qhov loj yog kom peb sib ntsib no tsis kuj nyuaj nyuaj tab sis mas kuj yog ib qho hais tias nej yuav tuaj peb thiaj mus caum kom laib los ua hmo thiab. Nej num los kuj peb tsis ntau, tab sis nej Hmo no yog ib hmos peb sawv daws yog mos lwj los txog no, peb los ua nqaij mos lwj noj na. Ces tej zaum 5 hlis los yuav kaw lawm ces peb los ua nqaij mos lwj no noj ib pluag no ces tej zaum peb yuav ua lwm yam lawm. Ho mos lwj li peb yuav tso tseg no lawm. Hmo no cov phooj ywg los tuaj ntau, cov no yog nqaij os, cov no yog nqaij mos lwj, cov no yog laj, ntxim qab tiag, laj nqaij mos lwj, cov no nqaij ci, nqaij ci, nqaij mos lwj ci qab ub. Ces cov tom no muaj ob hom, ib yog niam iab, niam iab ces iab na. Ces kuj tshuav ntau ntau yam uas peb sawv daws yuav los noj no. Ces peb los noj hmo ua kev lom zem los kev zoo siab mas no. Muaj zaub tsuag, muaj mov ntau yam. ces nav yaj no ces kuv ib yam noj mov. Peb muaj coob thiab. Hnub no tshwj xeeb has tas peb ua neej nyob, kuv tus kheej mas kuv yeej nyob rau Michigan ntev heev lawm, tab sis xyoo, lub xyoo nuav, thaum lub ib hlis ntuj ntawd wb ob txiv tub kuj nyob rau Lansing no, ces uas kuv txog hauv no kuj muaj txuj moo zoo tas tau ntsib dab laug Txawj Cawv, yog special, yog thaum wb nyuam qhuav pib qhib lab no ces dab laug Txawj Cawv kuj muaj noj puag qab puag tsuag los nws cawm kuv, ces nws comfort tas Hlob Tsoob Leej kuj yog ib tug kwv ntawm nws hab, ces muab dab tsi los nws tsis yog tom Hlob Tsoob Leej ces tom kuv xwb. Ces hnub no yog ob tug kws no hnub hu kuv na.